Wel, diolch yn fawr. Dwi'n holl nerfus. Dwi'n holl gyfforddus. Dwi'n arw. Mae sgynt yn amlwg yn mynd i fod yn wahanol achos bod na ddim narratif, ddim stori. Mae'n mynd i fod yn wahanol achos bod ti'n eirio bobl eraill, felly hyd yn oed os dwi wedi gweld y foment dramatig ora os fysa nhw wedi deud hyn, yna di'r foment ddim wedi digwydd achos dos na ddim allai'n newid I geiriau nhw. Ond mae na stori yn digwydd yn y ddrama achos mae na ambell I gymeriad yn y ddrama dwi wedi dilyn I stori nhw, felly oes, swn I dweud bod yna rhyw stori fach, ond wrth gwrs, gan bod o'n gyfres o gyfweliadau, mae yna lot o siarad allan yn hytrach na hefo'i gilydd. Mae'r drama wedi selio yng Nghaernarfon, a yndi mae rhan fwy o bobl yn dod o Gaernarfon dwi wedi gyfweld. Ac felly wrth gwrs mae'r drama'n siarad am Gaernarfon, ond mae hi yn enghraifft o dre lle mae'r math yma o bobl ac y math yma o sefyllfaoedd yn gallu digwydd, dwi'n meddwl, mewn unrhyw dre yn Prydain os mae'n byd. I Gari, ella bod nhw'n just yn meddwl mae yna ufflwn o dwll mawr yn ei byd bach nhw. A maen nhw'n meddwl bod cael babi yn mynd I lenwi hwnna. I'm originally an English speaker myself. I've learnt Welsh. Are you making any provisions for non-Welsh speakers? Yes, we have some English subtitled performances across the tour. And so, yes, so that's going to be a screen embedded in the set that will have the English subtitles as the actors are talking. So, yes, hopefully everyone will feel that they can come. Cool, fantastic. For a Welsh learner like me, that would be brilliant. Yes, no, I think hopefully it'll encourage people to come, cool. Regardless of them speaking Welsh. Yeah.